Bianca, Monsieur Léon de Willy. Dans la noble Venise, autrefois l'on raconte qu'un riche gentilhomme, un sénateur, un comte, eut pour fille un enfant qu'on appelait Bianca. Dans Venise, voici ce qui leur arriva. Ainsi que toute fille et toute italienne, paresseuse à ravir, notre Vénitienne, blanche comme une étoile, et comme faite autour, au balcon du palais demeurait tout le jour. Tantôt elle peignait ses longues tresses blondes, tantôt elle voyait courir les vertes ondes, ou regardait sans voir, ou laissant là ses jeux, suivait un beau nuage égaré dans les cieux. À la fenêtre en face, un enfant de Florence, chez un vieil argentier logeait par occurrence. De sa plume, il gagnait son pain de tous les soirs. Mais cet enfant divin, sous ses longs cheveux noirs, pensif à son bureau, d'un œil mélancolique, regardait si souvent cette tête angélique qu'il oubliait toujours sa tâche et son devoir. Or, à force de temps, à force de se voir, ces deux jeunes enfants, dans leur candeur d'apôtres, crurent que le bon Dieu les donnait l'un à l'autre. Ils se prirent de cœur, ils s'aimèrent d'amour, et le feu mutuel grandit de jour en jour. Ce feu divin si vif que par une nuit brune, une nuit où la ville avait très peu de lune, tandis que tout dormait dans l'antique maison, la pauvre jeune fille oublia sa raison. Mais, laissant derrière elle une porte entr'ouverte, elle s'enfuit dehors, seule et d'un pied alerte. Ah, je laisse à penser dans le mince taudis, quelle fête ce fut le paradis. Aussi ces deux enfants, ces douces créatures, ces deux corps si parfaits, ces royales natures, se dirent tant de mots, versèrent tant de pleurs, que la nuit tout entière écouta leur douleur. Il fallut cependant quitter la chambre sombre. Pâle et jolie alors comme une neige à l'ombre, Bianca rapidement, et le corps tout plié, retraversa le pont sur la pointe du pied. Mais l'aube était debout, et réveillant la brise, ses pieds frais rougissaient les grands toits de Venise. Le vent remuait l'onde, et la vague des mers luisait dans les canots à mille carreaux verts. Les pigeons de Saint-Marc volaient sur les coupoles. Le long des piliers blancs tremblotaient les gondoles. Il était jour, grand jour, et la douce Bianca, lorsqu'au seuil paternel tremblant elle toucha, elle se laissa là tomber comme une morte. Un passant de bonheur avait fermé sa porte. Certes, s'il fut jamais un touchant souvenir, un souvenir d'amour qui plaise à revenir, comme ces airs divins qu'on veut toujours entendre. Ah, c'est bien cet amour mélancolique et tendre qui prit deux jeunes cœurs avec naïveté, comme au jour de la pure et belle antiquité. C'est bien cet amour franc sorti de la nature, qui vit de confiance et jamais d'imposture, qui se donne sans peine et ne marchant de pas, comme le faux amour de nos tristes climats. Bianca, ton chaste nom, lorsqu'il flotte à la bouche, d'un charme toujours neuf vous remet et vous touche. Et comme le parfum nage autour de la fleur, sur Venise il épanche une amoureuse odeur. Toujours dans les canaux où la rame vous chasse, comme un fantôme doux ton image repasse. Toujours l'on pense à toi, toujours l'on ne peut voir, au fait d'un balcon, à l'approche du soir, une fille vermeille, assise et reposée, sans porter le regard vers une autre croisée, et chercher vaguement, à travers le lointain, si l'on n'aperçoit pas ton jeune Florentin. Enfin, le souvenir de ta chère folie est tel que l'astre aimé de la molle Italie, l'astre que sa voix d'or nomme encore la diva, la légère Phébé,
La blonde Cynthia ne peut verser les flots de sa blanche lumière sans qu'il vous semble encore sur les grands ponts de pierre, sur les escaliers dans les zones perdues, ouïr flotter ta robe et courir tes pieds nus. Quand l'été jadis fleurissait dans les âmes, quand l'amour, cet oiseau qui chante au cœur des femmes, sur terre s'abattait de tous les coins du ciel, quand tous les vents sentaient la rose et le miel, au beau règne des fleurs, quand chaque créature maniait noblement sa divine nature. Venise, il était doux, sous tes cieux étouffants, d'aspirer ton air pur comme un de tes enfants. Il était doux de vivre aux chansons des guitares, car, ainsi qu'aujourd'hui, les chants n'étaient pas rares. Les chants suivaient partout les plaisirs sur les eaux, les courses à la rame, à travers les canaux, et les beaux jeunes gens guidant les demoiselles, à l'heure de gaiement, sur les gondoles frêles. Alors, après la table, une main dans la main, on dansait au lido jusqu'au lendemain. Ou bien vers la Brenta, sur de fraîches prairies, on allait deux à deux perdre ses rêveries, et sur l'herbe écouter l'oiseau chanter des vers, en l'honneur des zéphyrs qui chassaient les hivers. Alors, jeunes et vieux avaient la joie en tête, toute la vie était une ivresse parfaite, une longue folie, un long rêve d'amour, que la nuit en mourant léguait encore au jour. On ne finissait pas de voir les belles heures danser d'un pied léger sur les nobles demeures. Venise était puissante, et les vagues alors, comme au grand Salomon, lui roulant des trésors, sous son manteau doré, sa pourpre orientale, le front tout parfumé de l'écume natale, elle voyait ses fils, épris de sa beauté, dans ses bras délicats mourir de volupté. Mais le bonheur suprême en l'univers ne dure. C'est une loi qu'il faut que toute chose endure, et l'on peut aux forêts comparer les cités, en fait de changements et de caducité. Comme le tronc noirci, comme la feuille morte, que l'hiver a frappé de son haleine forte, le peuple de Venise est tout dénaturé. C'est un arbre abattu sur un sol délabré, et l'on sent, à le voir ainsi, que la misère est le seul vent qui souffle aujourd'hui sur sa terre. Il naît sous le manteau que membres appauvris. La faim maigre apparaît sur tous les corps flétris. Partout le bras s'allonge et demande l'aumône, la fièvre à tous les fronts étant sa couleur jaune. Et d'un flot sale et noir, Neptune vainement bat dans le port le dos de quelques bâtiments. On n'entend plus gémir sur leurs longues antennes les galères partant pour les îles lointaines. Le marteau des chantiers n'éveille plus d'écho, et le désert lui-même est au fond des cachots. Voilà pour le dehors, au-dedans la tristesse, tous les seuils branlants debout comme une hôtesse, les palais démolis pleurant leurs habitants, la famille écroulée, et comme au mauvais temps, les oiseaux du bon Dieu, faute de nourriture, volent aux cieux lointains chercher de la pâture. Les jeunes gens faisant usage de leurs pieds et laissant dans un coin leurs parents oubliés. Alors, tout ce qui touche à la décrépitude s'éteint dans l'abandon et dans la solitude, et la vieillesse pauvre ici, comme partout, n'inspire à l'être humain qu'à mépris et dégoût. Enfin, Venise, au sein de son Adriatique, expire chaque jour comme une pulmonique. Elle est frappée au cœur et ne peut revenir. Le destin flétrit son royal avenir. Pour longtemps sevrée sa lèvre enchanteresse du vase d'Orient que lui tendait la Grèce. Bien qu'il lui reste encore une rougeur au front, dans ses flancs épuisés, nulle voix ne répond. Pour dominer les flots et commander le monde, sa poitrine n'est plus assez large et profonde. C'en est fait de Venise. Elle manque de voix. L'homme et les éléments l'accablent à la fois. Comme un taureau qui court à travers les campagnes, le fougueux et rident descendu des montagnes,
de sable et de limon couvre ses nobles pieds. Puis la mer, relevant ses crins humiliés, ne la respecte plus, et tous les jours dérobe un des pans dégradés de sa superbe robe. Elle tombe, elle meurt, la plus belle cité, et l'homme sans respect portant de pauvreté, le goth, prenant en main sa brune chevelure, d'une langue barbare et d'une verge dure, à la honte des rois, outrage son beau flanc, le meurtrier sans relâche et là-bas jusqu'au sang. Venise, dont on sait aujourd'hui que peut être l'amour, sans frémir on ne peut le connaître. On ne peut le trouver dans ces lugubres lieux, sans gémir longuement ou détourner les yeux. Les pauvres gondoliers, les chansons et les rames ne servent plus ici qu'à des amours infâmes, des amours calculés, sans nulle passion, comme il en faut au fils de la corruption. Aussi, lorsque le soir, un chant mélancolique, un beau chant alterné comme une flûte antique, s'en vient saisir votre âme et vous élève aux cieux, pensez que ce chant, cet air mélodieux, est le reflet naïf de quelque âme plaintive qui, ne pouvant le jour, dans la ville craintive, épancher à loisir le flot de ses ennuis, par la douceur de l'air et la beauté des nuits, s'abandonne sans peine à la musique folle, et, la rame à la main, doucement se console. Alors, penchant la tête, et pour m'y écouter, vous regardez les flots qui viennent de chanter, et la gondole passe, et sur les vagues brunes, son flambeau lui émeurt au milieu des lagunes. Et vous, toujours tourné vers le point lumineux, le cœur toujours rempli de ces chants savoureux, qui surnagent encore sur la vague aplanie, vous demandez quelle est cette lente harmonie, et vers quel bord lointain fuit ce concert charmant. Alors, quelques passants vous répond tristement. Ce sont des habitants des lieux froids de l'Europe, de pâles étrangers que la brume enveloppe, qui, sans amour chez eux, à grands frais viennent voir si Venise en répand sur ses ondes le soir. Ah, ces hommes sans cœur, comme gens sans famille, ont acheté le corps d'une humble et belle fille, et pour combler l'orgie, avec quelques deniers, ils font chanter le tasse aux pauvres gondoliers. Oh, profanation des choses les plus saintes, éternel aliment de soupirs et de plaintes, insulte au plus beau don que la divinité, et, en un jour heureux, fête à l'humanité. Oh, limpide fragment du divin diadème, vous, que le grand poète a détaché lui-même, pour consoler la terre, et dans vos saints reflets, lui montrer la splendeur des célestes palais. Oh, poésie, amour, perle de la nature, des beautés de ce monde essence la plus pure, sublime diamant et joyaux radieux, semés à tous les plis de la robe des cieux. Qu'a-t-on fait du trésor de vos pures lumières? Pourquoi, divins objets, rouler dans les poussières? Avez-vous tant perdu de valeur et de prix que les hommes pour vous n'est plus que du mépris? Malheur aux mortels qui traînent par les fanges l'éclat pur et serein de l'image des anges. Malheur, 100 fois malheur à tous les cœurs méchants qui poussent la beauté sur leur triste penchant. Malheur aux esprits froids, aux hommes de la prose, éternel envieux de toutes grandes choses, qui n'éveillant sur terre aucun écho du ciel, et toujours enfouis dans le matériel, chassent d'un rire amer les divines pensées, comme au fond des grands bois les neiges dispersées. Qui du malheur des temps l'épouvantable loi veut, hélas, aujourd'hui, que les hommes sans foi et tous les corrompus prévalent dans le monde, si tout doit s'incliner devant leur souffle immonde, et, sous un faux semblant de civilisation, si l'univers entier subit leur action, si le rire partout tranche l'aile de l'âme, si le boisseau fatal engloutit toute flamme, amour et poésie, ange pur de beauté,
reprenez votre essor vers la divinité. Regagnez noblement votre ciel solitaire, et sans regret aucun de cette ville terre, partez, car ici-bas, vous laissez après vous un terrible fléau qui vous vengera tous. Oui, vous laissez un mal dont les rudes épines feront jaillir du sang des plus fortes poitrines. Un mal sans nul remède, une langueur de plomb qui courbera partout les têtes comme un jonc, qui creusera bien plus que ne fait la famine tous les corps chancelants que sa dent ronge et mine. Un vent qui séchera la vie en un instant, comme au coin des palais la main du mendiant, qui la fera déserte et qui poussera l'homme à toutes les fureurs des débauches de Rome. L'ennui. L'ennui prendra les races au berceau, et d'un vertige affreux frappant chaque cerveau, sous le chaume ou l'airain, sous la pourpre ou la laine, il pourrira les cœurs de sa mordante haleine. Maintenant, ouvrez l'aile aux poésies, amour, et montez sans regret vers le divin séjour.